for apple. Apple মানে সেব। B for ball. Ball মানে গেন্দ। C for cat. Cat মানে বিল্লি। D for dog. Dog মানে কুত্তা। E for elephant. Elephant মানে হাতি। F for fish. Fish মানে मछली। G for grapes. Grapes মানে अंगूर। H for horse. Horse মানে घोड़ा। I for ice cream. Ice cream মানে ice cream. J for jug. Jug মানে jug. K for kite. Kite মানে पतंग। L for lion. Lion মানে शेर। M for monkey. Monkey মানে बंदर। N for nest. Nest মানে घोंसला। O for orange. Orange মানে संतरा। P for parrot. Parrot মানে तोता। Q for queen. Queen মানে रानी। R for rabbit. Rabbit মানে खरगोश। S for sun. Sun মানে सूरज। T for tiger. Tiger মানে बाघ। U for umbrella. Umbrella মানে ছাতা। V for van. Van মানে van। W for water. Water মানে পানি। X for Xmas tree. Xmas tree মানে Xmas tree। Y for yak. Yak মানে yak। Z for zebra. Zebra में